Ikindi dusaba ni uko dusaba yuko amafaranga y'agaciro ari mwa kino gihugu mu vy'ukuri leta iyatange iravye priorité, iravye ibintu ngirakamaro, iravye kuko hari abayatwara ntibigere mu vy'ukuri bayakoresha ibintu bagomba kuyakoresha. Ivyo bintu rero murumva neza yuko navyo bigoye. Dusaba ko leta, nk'akarorero, nk'abantu bagira ama importation n'ama exportation, nibashireho rubrique kuri ya DMC, icyo bita déclaration de mise en consommation muri OBR, rubrique yerekana amafaranga donc urumva barugurura, baratanga amahera, mugabo ntiberekana ngo baverifye ukuntu ayo mafaranga ibintu yakoze, ugaca usanga agaca agaruka ngaha kuri marché noir. Nico kimwe na rapatriement des devises. Muramaze kumva ko muri leta kenshi bidoga bavuga yuko abantu bashora ibintu hanze amahera batagarukana. Jewe rero nibaza yuko hakwiye ko ibintu bashora hanze vyogira navyo nabone ho bafishe abo bantu b'abasuma. Nama numva muri leta bavuga ngo hari abasuma, hari abasuma, mugabo ntibigere bafatwa. Twebwe tuvuga tuti abo bantu ntibamenyekane. Uyo muntu abuza, dufata nk'akaro gasanzwe. None narumvise umukuru w'igihugu ejo canke hirya y'ejo, murazi ko yari yatubwiye mbere yuko igitoro mu minsi 2 kizoba caje, yabivugiye ku Musaga, muravyibuka mwese. Ejo naho twumvise havugwa yuko inzego ziwe zagiye i Dar es Salaam, basanga hari umuntu yabibujije, n'amakamyo ngo yaragiye amara iminsi n'iminsi. Siko mwavyo? Hari abandi bavyumvise ejo? Ivyo bintu vyavuzwe ubu vuba cane, bavuga ko igitoro cyanse ko kiza. None mu vy'ukuri umukuru w'igihugu n'umuntu akomeye cyane muri kino gihugu kandi ku isi yose. None abo bantu mu vy'ukuri avuga yuko bazingamitse igihugu, bakabuza amahoro twese, umukuru w'igihugu nawe aguma avuga mugabo ntafate ingingo. Nari mu vy'ukuri ikibazo nyabaki? Je kweri basha, je sigaye mbura ngenda bivuga. Mu vy'ukuri sigaye mbura ngenda bivuga. None mwe mwumva, iyumvire hamwe umukuru w'igihugu iyo bavuga ko hari abantu afata ingingo bakazivuguruza, none umuntu nyarucara bizoca bigenda gute? Nyarucara bizoca bigenda gute? Kandi nyakubahwa mwene icubahiro ntanabisha, murabiza, bivugira ku mugaragaro aho nyene ko abo bantu bagisibije. Mugabo none abo bantu babuze amahoro igihugu cose, n'umukuru w'igihugu akaja mu babivuga, none mwe mubona tubigenza gute? Njye mwe abamenyesha amakuru ndabasavye, ni mugero journalisme d'investigation. Nyamara umukuru w'igihugu adashobora kubavuga, mwe mubavuge. Erega parmi les points zifasha mu bintu byo guteza imbere igihugu, le journalisme d'investigation ni ikintu gikomeye cyane. Ndazi yuko abo bantu n'abantu bakomeye bashobora kubuza amahoro igihugu, mugabo ni mubikore. Erega mbega none reka ndababwicire umugani. Hari umugani bavuga ngo wanka gusesera amaraso igihugu, imbwa zikayanywa kuri gusa. Uravyumva? Nimwaba gukora akazi kanyu murekurirwa n'amategeko, ikibi ni ukurengenya umuntu, ikibi ni ukurengera umuntu. Mugabo le journalisme d'investigation est autorisé, il faut kubikora de façon professionnelle. Nibaza ko aricyo kintu gikwiye. Mugabo kurengera, murumva vraiment igitoro kikabura ukabigona ibintu bisanzwe, umukuru w'igihugu akavuga ngo yarungitse intumwa. Narumvise ko avuga ko yarungitse intumwa inshuro nka zingahe? Ivyo bintu rero je mbona umengo tubifata nk'umengo ntibisanzwe, mugabo si bisanzwe na gato, ndabarahiye. Rero twifuza yuko ibi bintu bijanye no gutunganya neza amafaranga y'agaciro dufise mwa kino kiringo navyo birafasha. Mugabo abo bantu b'abanyoni, abo bantu b'abasuma, ndababwije ukuri ntibazovyorosha kuko ni inyungu. Hanyuma rero burya no gutinya no gusonera abantu bashira l'intérêt privé, l'intérêt personnel imbere, abo bantu baba bari prêt y'ikintu cyose kugira ngo bakingire inyungu zabo. Mwebwe abamenyeshamakuru namwe mugomba kudufasha no gukora kugira ngo abo bantu ntibagire ikibanza muri sosiyete n'abarundi. Abo bantu ntibabima ikibanza, erega n'abandi ntibabima ikibanza ko murabazi mwese, kandi ibintu vyoroshe gutora kugira ngo umuntu, none nk'umuntu ashobora kubaka inzu zitatu, zine, zitanu, ntagira na compte courant fiscal. Vraiment, tuvugishe ukuri, none iyo umuntu aragoye gutora, vraiment aragoye gutora inzu zine, zitanu, zitandatu. Abo nibo binfluence n'ama décisions politiques menshi, ariko twese twama twidoga, twidodomba. Biragoye, biragoye. Rero jewe nibaza ko bishoboka, mugabo bisaba kwiniga, bisaba gutubika vubi, bisaba ko turwanira inyungu ya benshi.